òme, qu'es aquí qu'aquò comença, ven aquí mon òme, qu'avèm plan besonh de braç. Daissa-te anar, dintra justa dins la dança, pantaissa ta vida que belèu porràs. Pròche de ieu que i a Bernard Giacomo, qu'es director de produccion sus aqueste Festin de Pèira numèro 2, e met en valor la cultura occitana a la portada de cada monde, de tot lo monde que ven. De qué ne'n pensas tu d'aqueste espectacle? Siás fièr? Ah ben, serai fièr quand aurai vist la resulta amb lo public, eh. Vòle dire, dins lo public aurai vist cossí reagisson, se quò lor agrada o pas. Après, efectivament, es un trabalh gròs, perque fa de meses que, 3, 4 meses que trabalham aquí dessús, que i a una detzena d'equipas artisticas a metre en plaça e a far trabalhar amassa. Donc, efectivament, es de trabalh. Mas la tòca es justament d'anar un pauc pus lonh qu'una programacion e de començar de trabalhar a far grilhar una mena d'escòla, entre virguetas, una escòla al sens artistic, un camin un pauc de crosament entre art de carrièra e cultura occitana. Donc, efectivament, aquel trabalh que fasèm de far trabalhar lo monde amassa, e i a un objectiu prigond qu'es aquel. Aquest an i a mai de nòu companhias, me sembla, que se recampan, e i a de noveltats, i a de catalans que son venguts. Es una bèla entrepresa, l'as dich. Belèu que aquesta collaboracion amb de collègas catalans se va desvolopar, sabes cossí se passa? Es a dire que, efectivament, avèm en vista de trabalhar a l'escala euromediterraneana, e donc es pas un còp d'astre se i a de catalans o se i a, per exemple, una companhiá qu'es aicí, mas que jòga puslèu de commedia dell'arte, donc de la tradicion italiana. Donc es ben que volon mesclar, crosar de culturas, per un jorn arribar, belèu, a aver a Sant Joan de Vedàs, perqué pas, un centre de rescontre, de formacion, de creacion, que faga lo crosament, voilà, cultura occitana, art de carrièra, valorizacion del bestiari totemic, d'aquel patrimòni que se ditz immaterial, e qu'es en gròs tot aqueste biais de faire, de biais de jogar, biais d'èstre qu'avèm e que podèm ne'n far la matèria de basi d'una creacion renovelada un pauc. La tòca es donc de mostrar aquel patrimòni immaterial a la populacion. L'espectacle es 2 jorns, es a gratis, es un partit pres, es una volontat justament de lo rendre accessible coma aquò. E se ditz tanben que i a un projècte de crear un conservatòri dau patrimòni, alara, de qué se ditz aquí dessús? Alors, la tòca es de far en sòrta que tot lo monde i accède, efectivament, a l'encòp per çò qu'es a gratis e a l'encòp tanben per çò qu'es una mena d'espectacle ont i a lo costat fòrça espectaculari, lo costat mai teatral, lo costat mai intimista per moment, bon. E pièi, efectivament, i a l'objectiu a tèrme d'arribar a un luòc, un conservatòri, mas un conservatòri experimental des imaginaris patrimonials, es a dire un luòc ont se trabalha sus la matèria del patrimòni immaterial, mas per inventar de causas, pas per repapiar. Donc, seriá efectivament nòstra tòca. Ara se farà belèu dins un an, 2 ans, 3 ans, lo temps que tot aquò amadure, que arribèssen a convertir a l'idèia maites partenaris. Aquí davant lo Terral i a les Dracs, les Diables de la Garriga, que venon del costat de Besièrs. E i a Fred aquí. Adiu, de qué fasètz aqueste ser? Aqueste ser anem faire lo Festin de Pierre, que es una sòrta de passa-carrièra avec Claude Alranq, que tot lo monde coneissi. E donc, nos venim aquí amb la Draca, E tanben i a la companhia Malabar, e anem faire de fiòc, anem faire de musica, e anem manjar de la galina, e per faire la fèsta. D'espectacle de carrièra, es la segonda annada que se fa. La draca qu'avètz aquí, lo carri qu'avètz fargat, es important dins l'espectacle d'Alranc, justament, jòga un ròtle important. Ò, es la draca de la mosson, e que defendi aquí lo castèl del Terral, perque sinon la Chocopèire vendràn a comprar aquel castèl e la draca vòl pas. Es un univèrs complet qu'a imaginat lo Claudi Alranq e a capitat de federar un molon de companhias d'art de carrièra. E de qué tiratz d'aquesta experiéncia? Es que vos a permés de viatjar un pauc, amé, de faire viatjar la draca, justament? Ò, segur. Bon, la draca viatja pas tròp, mès ai ben rencontrat de companhias de Barcelona que fan de passa-carrièra, que fan de jonglatge e tot aquò. Tanben rencontrar gent coma Malabar, qu'es important dins lo passa-carrièra, e surtot rencontrar Claudi Alranq, qu'es un tipe formidable, una fòrça de còr que nos agrada a nosautres, los Diables de la Garriga. Tot aquò se met al centre de si preocupacions lo patrimòni viu, vivant. Es un biais important per tu d'abordar la cultura occitana? Me sembla que a travèrs la cultura occitana anem faire de la cultura mondiala. Me sembla que quand anem a tocar en Bretanha, quand anem a tocar, sabi pas a ont, racontar son istòria es racontar l'istòria de la gent de l'autre costat de la tèrra. Perque si avèm pas lo mesme paisatge, avèm la mesma vida de paure. Aquí al Terral, onte lo Festin de Pèire segond del nom s'aprepara, i a lo Claudi Alranq a costat de ieu, es lo director artistic del projècte. Adiu, aquò se prepara ben per tu? E ben, òme, es un gròs afar, per de que sèm belèu un centenat de personas que son afogadas sus aquel festenal aquí, Festin de Pèire. Çò que fai que es una granda maquina, quand même, de faire marchar e de cordurar la tecnica, la regia, los actors, los musicaires e tot aquò. Bon, es quicòm de gròs, per de que es un trabalh sul patrimòni cultural immaterial e que cal èstre present, mas en defòra de l'ajuda de la comuna de Sant Joan de Vedàs, i a pas gaire d'ajuda vertadièra, çò que fai que i a una granda despensa de totes los participaires per salvar aquela prepausicion que. Aquest an i a mai de nòu companhias, i a de catalans que son venguts per trabalhar amé vosautres. Es un biais de fargar l'imaginari miègterranenc e de lo tornar metre a la portada des estatjants de la region? Ò, cresi que l'originalitat d'aquel festenal de Sant Joan de Vedàs, comparat a çò que se fa en França, a Aurillac o en defòra, es que sèm pas vertadièrament dins l'encastre des arts de la rue, coma dison, qu'es a la mòda ara aquò. Nautres parlam d'art traversier, es de dire qu'ensajam de faire a comptar del patrimòni cultural immaterial, bon, tot çò qu'es un biais de jogar, de cantar, de dançar, de musicar, e qu'es un pauc l'esperit d'aquel terrador, ensajam de faire d'actualizar aquel patrimòni. E en mai d'aquò, l'actualizam pas unicament dins una especificitat occitana o sud-miègjornala, trabalham tanben en ligason ambe Itàlia, Catalonha, çò que nos permet un pauc de trapar de rasigas comunas. Que, en mai d'aquò, lo castèl del Vedas aquí, lo castèl del Terral, qu'apèlon, es un luòc istoricament interessant, per de que al sègle XVI èra proprietat de la Glèisa e i demorava Pelissièr, que fuguèt lo grand evesque que faguèt una mena de Liga del Miègjorn per metre en contacte los protestants e los catolics. Veniá tanben aquí Rondelet, qu'es quand même un pauc lo patron de la medecina a Montpelhièr, venguèt Rabelais tanben. Donc lo prepaus de la pèça es tanben de parlar un pauc d'un estrangièr qu'arriba aicí, que voldriá tot crompar, mas trapa en fàcia d'el la draca de la Mosson, e sabèm que dins la mitologia miègterranenca, la draca es totjorn, la tarasca, la draca, son d'animals que pòrtan la memòria de la tèrra e de sas gents.